Genesis bung 48. Jakob in Ephraim leh Manasseh a vualzawl. Huan hiaite nungin hichi ahong hi a, Joseph kiangah, Ngaiin, na pa a china, a chi uhi. Huchiin a tapa nihte Manasseh leh Ephraim a kiangah a tonpih hi. Jakob kiangah, Ngaiin, na tapa Joseph na kiangah ahong hi, chiin a hilh uh. Israel a kihalhsak a, lupna ah a tutou hi. Jakob in Joseph kiangah, Pathian bangkim hihthei, Kanan gam a Luz ah ka kiangah a kilak a, a hon vualzawl hi. Ka kiangah chi tampi ka hon suangsak ding a, ka hon hihpung lai ding. Chi tuamtuam omkhawmin ka hon bawl ding. Hiai gam na nunga na suante kianga a tangtawn gou ding un ka pe ding, a hon chi hi. Na tapa nihte Aigupta gama na neihte kei a ahi ua, Reuben leh Simeon mah bangin Ephraim leh Manasseh kei a ahi ding uhi. Hiai mite nunga ta na neih nang, nang a ahi ding uh. A gou tan uah a sanggamte uh min a kikoppih ding uh ahi. Kei tungthu ahihleh Padan gam akipan ka hongpai laiin Kanan gam ah lamkal ah Ephrath khua gamla kuam ahih laiin ka kiangah Rakil a si hi. Huaiah Ephrath kho lampi ah ka vui ta, huai tuh Bethlehem khua ahi, a chi hi. Israel in Joseph a tapate a en a, Hiaite kuate ahi ua, a chi hi. Joseph in a pa kiangah, Hiaite ka tapa Pathian in a hon piakte ahi uh, a chi hi. Aman, Hehpihin ka kiangah hon pi in, amau ka na vualzawl ding, a chi hi. Israel mit a upat tak ziakin a chim nawn kei a, aman a na tawp a, a na pom hi. Israel in Joseph kiangah, Na mel muh ka kilamen nawn kei a, himahleh ngaiin, Pathian in na suante mel nangawn a hon musak ta, a chi hi. Joseph in amau a pa khuk kal akipan a pi khia a, a mai a leisiin a kun hi. Joseph in a nih un a kai a, Ephraim pen a khut taklam in Israel khut veilam pangah, Manasseh pen a khut veilam in Israel khut taklam panga kaiin a pi nai hi. Israel in a sawk kalh teitei a, a khut taklam in a sawk a, Ephraim a naupang zaw lusip ah a nga a, Manasseh bel a ta masa ahi. Joseph a vualzawl a, hon suangpa Abraham leh Isaak om zelna Pathian, tuni tan a ka damsung tengteng hon vakpa Pathian, thil hoihlou tengteng akipan hon tanpa angel in naupangte vualzawl hen. Ka min leh hon suangpa Abraham leh Isaak min pu uhen. Khovel ah thupitak hi dingin hong pung uhen, a chi hi. Joseph in a pan a khut taklam Ephraim lusip a a ngak a muhin a lungkim kei hial a, a pa khut Ephraim lusip akipan Manasseh lusip a suan dingin a pa khut suansak a sawm hi. Joseph in a pa kiangah, A pa, hichibang ding ahi kei, hiai ahi ta masa, na khut taklam a lusip ah nga zaw in, a chi hi. Himahleh a pa a ut kei a, Ka thei hi, ka tapa aw, ka thei hi, amah leng nam genthamin a om ding a, amah leng a thupi ding hi. Himahleh amah sangin a naupa a thupi zaw ding a, a suante leng chi tuamtuam tamtak a hong hi ding uh, a chi hi. Huchiin Jakob in, Nang ah Israel vualzawl ahi ding, Pathian in Ephraim leh Manasseh bangin hon bawl hen, chiin a vualzawl hi. Huchibangin Manasseh ma ah Ephraim a omsak a, Israel ma in Joseph kiangah, Ngaiin, si ding ka hita, himahleh na kiang uah Pathian a om ding a, nou hon suangtute gam ah hon pi lut nawn ding hi. Huailou leng na sanggamte tantuan sangin tan khat ka hon pe tuan hi. ka namsau leh ka thalpeu a Amorte khut akipan ka laksak pen, a chi hi.